cyo gusubika amakoraniro ahuza abantu benshi ku rwego rw'igihugu harimo n'inama y'igihugu y'umushyikirano muri uyu mwaka ku itariki ya 21 Ukuboza nyakubahwa perezida wa repubulika azagirana ikiganiro n'abayobozi abaturage n'abanyamakuru ndetse ageze ku banyarwanda uko igihugu gihagaze State of the Nation Address. Inama y'abaminisitiri yongeye gusuzuma ingamba zafashwe zo gukumira ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 yemeza ko ingamba zikurikira zigomba guhita zishyirwa mu bikorwa guhera ku wa kabiri tariki ya 15 Ukuboza 2020. Izi ngamba zizongera kuvugururwa nyuma y'ibyumweru bitatu hashingiwe ku isesengura ry'inzego z'ubuzima. Ingamba zizubahirizwa mu gihugu hose kuva ku itariki ya 15 kugeza ku ya 21 Ukuboza 2020. Ingendo zirabujijwe guhera saa 3 z'ijoro kugeza saa 10 za mu gitondo. Kuva ku itariki ya 22 Ukuboza 2020 kugeza ku ya 4 Mutarama 2021, ingendo zirabujijwe guhera saa 2 z'ijoro kugeza saa 10 za mu gitondo. Amateraniro rusange harimo imihango y'ubukwe, ubusabane n'ibirori bitandukanye byaba ibibera mu ngo cyangwa ahandi hose birabujijwe. Umubare w'abitabira inama ntugomba kurenga 30% by'ubushobozi bwo kwakira abantu bwaho bateranira. Bose bagomba kubanza kwipimisha COVID-19 kandi bakubahiriza amabwiriza y'inzego z'ubuzima. Ibikorwa by'inzego za leta n'abikorera bizakomeza, ariko buri rwego rurasabwa gukoresha abakozi batarenze 30% by'abakozi bose. Abandi bakozi bagakorera mu rugo ariko bakagenda basimburana. Imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange public transport zemerewe gutwara 50% by'umubare w'abantu zemerewe gutwara kandi hakubahirizwa amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Insengero zahawe uburenganzira bwo gukora kuko zujuje ibisabwa mu kwirinda COVID-19 zemerewe kwakira 50% by'ubushobozi bwazo bwo kwakira abantu inshuro imwe mu cyumweru. Imihango yo gushyingura ntigomba kurenga abantu 50. Umubare w'abitabira ikiriyo ntugomba kurenga abantu 15 icyarimwe. Imyitozo ngororamubiri ikorerwa mu nyubako z'imyidagaduro gyms no kogera muri piscine swimming pool birabujijwe. Icyakora abantu bacumbitse muri hoteli bemerewe gukora izo siporo zombi kuri hoteli bacumbitsemo ariko berekanye ko bipimishije COVID-19. Imikino ya shampiyona y'igihugu y'umupira w'amaguru hamwe n'imyitozo y'abakinnyi birahagaritswe. Icyakora amakipe y'umupira w'amaguru ari mu marushanwa mpuzamahanga yo yemerewe gukomeza kwitabira. Ingamba zihariye zizubahirizwa mu mujyi wa Musanze. Ingendo zirabujijwe guhera saa 1 z'ijoro kugeza saa 10 za mu gitondo. Inama meetings and conferences birabujijwe mu gihe cy'ibyumweru bitatu uhereye ku itariki ya 15 Ukuboza 2020. Insengero zahawe uburenganzira bwo gukora kuko zujuje ibisabwa mu kwirinda COVID-19 zemerewe kwakira 30% by'ubushobozi bwazo bwo kwakira abantu inshuro imwe mu cyumweru. Imihango yo gushyingura ntigomba kurenza abantu 30. Abaturage bose barongera kwibutswa ko ari ngombwa kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19